วันนี้จะได้พูดถึงประโยชน์ของสิ่งที่เรียกว่าอตัมมยตา มันแปลกหูสำหรับท่านยังไม่ทราบว่าคืออะไรขอให้สนใจฟังจนรู้ว่าอตัมมยตานั้นคืออะไร Today we'll discuss the benefits of a thing called Atammayata. This thing is strange to your ears. You don't know yet what it is. So please listen carefully and pay good attention so that you will learn what this thing is about. เราจะ พิจารณาดูไปตั้งแต่ว่า เราจะบังคับจิตของเราโดยตรงให้หัวเราะหรือให้ร้องไห้นี่มันทำไม่ได้แล้วอาจจะทำกิริยาหัวเราะได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราก็จะทำกิริยาร้องไห้เราก็ทำได้แต่มันกลายเป็นเล่นละครนี่เพราะเหตุว่าหัวเราะหรือร้องไห้เป็นต้นนี่มันมีเหตุปัจจัยของมันต่างหากเราจึงต้องรู้เรื่องสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยของสิ่งเหล่านี้ When we know this thing, laughter and crying won't be able to affect us. Laughter is something that we can do if it's necessary, but generally it's just a kind of lunacy. Crying is something we could do if we need to, but usually it's just a play or a show. These things need not disturb or touch the mind. They, in themselves, have their own conditions, their own causes. If we understand their causes, these actions, these activities can be produced. But still, they need not concern the mind itself. So we should understand the causes of these actions. แม้แต่เพียงหัวเราะหรือร้องไห้ มันก็ยังมีเหตุปัจจัยของมันเองถ้านับภาษาอะไรกันว่าไอ้ความทุกข์หรือความสุขเนี่ยมันจะไม่มีเหตุปัจจัยของมันเองดังนั้นเราจะแกล้งทำให้เป็นทุกข์หรือแกล้งทำให้เป็นสุขนี่มันก็ทำไม่ได้ เราจะต้องรู้ถึงเหตุปัจจัยของมันจึงจะสามารถสร้างความรู้สึกที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ได้โดยวิธีที่มีความรู้มีความฉลาดเพียงพอ Both laughter and crying are actions that depend on their own particular causes. The same is true with happiness and suffering. Happiness and suffering arise due to certain conditions, and without those conditions they don't occur. So we can't just make ourselves laugh or cry, be happy or suffer by forcing ourselves. Instead, we have to bring about the proper conditions for these things. And therefore it's necessary to understand the causes and conditions of such things. เมื่อมันมีเหตุปัจจัยของมันเองที่จะให้หัวเราะ คนธรรมดาทั่วไปอดกลั้นไม่ได้ก็ต้องหัวเราะ เมื่อมันเหตุปัจจัยมันมีจะให้ร้องไห้
คนธรรมดาก็อดกลั้นไว้ไม่ได้ก็ต้องร้องไห้แต่ถ้าว่าบังคับไว้ได้ในกรณีที่จะต้องหัวเราะก็ไม่หัวเราะที่จะต้องร้องไห้ก็ไม่ร้องไห้นี่มันจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ขอให้คิดดูถ้ารู้จักประโยชน์อันนี้แล้วก็จะรู้จักประโยชน์ของอตัมมยตา For the common person, in certain situations they can't help but laugh. They just laugh without being able to control themselves. And in other situations they can't help but cry. The crying just happens without their ability to control. The ordinary person laughs and cries without any self-restraint. This is because they aren't able to endure the conditions which lead to laughter and crying. So when these conditions come about, they react without controlling themselves. But if we can restrain ourselves so that in laughable situations we refrain from laughing, and in crying situations we refrain from crying, if we can endure these conditions, if we can live through these conditions with this kind of restraint, and you understand what we mean here, then you'll know the meaning of the word Atammayata, or you'll understand the benefit of Atammayata. สำหรับคนธรรมดาทั่วไปถ้ามันมีเหตุปัจจัยมีมาอย่างไรมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นช่วยไม่ได้นั่นจึงเดี๋ยวหัวเราะจึงเดี๋ยวร้องไห้ ถ้าเรารู้เรื่องเหตุปัจจัยนี่ดีเราก็จะสามารถบังคับจิตของเราให้เกี่ยวข้องกับเหตุปัจจัยนั้นในวิธีที่ว่าไม่ต้องเป็นทุกข์เลยและไม่ต้องหัวเราะด้วยมีความสงบมีความเยือกเย็นเป็นสุขนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้จักเราจะต้องมีไว้จะต้องใช้มันเป็นประโยชน์คือความรู้ที่เราจะบังคับจิตไม่ให้เป็นไปตามอารมณ์ที่เข้ามาเป็นเหตุเป็นปัจจัย For the common person, when a certain kind of sense object comes by, they automatically laugh. And when another kind of object comes by, they automatically cry. These conditions automatically stir up, or naturally for them, stir up crying and laughter. And there's nothing we can do to help such people. But if we understand these causes and conditions of laughter and crying, and if we're able to control the mind so it doesn't blindly react to these conditions, so that it isn't affected by these conditions, then the mind won't have to suffer through these conditions. This mind won't need to laugh or cry. Instead, it will be cool, calm, and clear. This is a benefit that comes from this is the kind of knowledge we need to have. We need to have this kind of knowledge and then learn how to use it. If we have this correct sort of knowledge, then we'll be able to live through life without being affected or confused or disturbed by all these various conditions. ดังนั้นจึงมีความสำคัญหรือจำเป็นมากที่เราจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยในภาษาบาลีภาษาอังกฤษก็หาคำยากปัจจัยคือสิ่งที่มาทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา มีทั้งภายนอก
คือเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้ามาจากภายนอกแล้วปัจจัยภายในก็มีเช่นกิเลสตัณหามานะทิฏฐิก็ช่วยให้ปัจจัยภายนอกเนี่ยปรุงแต่งจิตใจเป็นไปตามเรื่องของกิเลสอวิชชาแล้วก็มีความทุกข์ในความที่ต้องเป็นไปตามปัจจัยนั่นมีผลเป็นความทุกข์ที่เราจะควบคุมปัจจัยไม่ให้ปรุงแต่งได้คือควบคุมจิตไว้ไม่ให้ปัจจัยปรุงแต่งได้ควบคุมจิตไว้ไม่ให้ปัจจัยปรุงแต่งได้นี่คืออตัมมยตา To understand what we're talking about, you need to know the Pali word pajjaya, or in Thai pajjai. We can usually translate it as condition. Pajjaya means a condition or a factor that leads to, that causes the occurrence of another thing. A pajjaya is one thing which causes the occurrence or the arising of another thing. There are two basic kinds of pajjaya. One is the external kinds, the pajjaya that are associated with the eyes, ears, nose, tongue, and body sense. And then there's the internal kind of pajjaya. The external kind of conditions can concoct the mind. They can stir up the mind, cook up the mind. And with the internal conditions such as craving, attachment, conceit, egoism, selfishness, and ignorance and defilement, these internal conditions go along with those external conditions to cook up the mind, concoct the mind, stir up the mind. If we're able to control these pajjaya, or actually to control the mind so that the pajjaya aren't able to stir it up and concoct it, then this, in knowing how to do that, we will know what Atammayata is. This no longer being cooked up and stirred up by conditions, external and internal. This is the meaning of Atammayata. ความรู้ที่ทำให้ปัจจัยปรุงแต่งจิตไม่ได้อีกต่อไปนี่เรียกว่าอตัมมยตา No more being concocted หรือว่า conditioned by any ปัจจัย ทำความเข้าใจเอาเองคือว่าไม่อาจจะถูกปรุงแต่งโดยปัจจัยอะไรอีกต่อไปพูดสั้นๆก็ว่ามีจิตอยู่เนื้อปัจจัยเนื้อการปรุงแต่งโดยปัจจัยถ้าลองคิดดูว่าจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ So the meaning of the word Atammayata is the kind of knowledge where the mind won't be concocted by any more pajjaya ever again. Atammayata is the knowledge that to not be concocted, not be conditioned, not be cooked up by that pajjaya, that condition, ever again. When the mind has this knowledge that will protect it in this way, then the mind knows Atammayata. Think about this, what kind of benefits there are in this knowledge of Atammayata. ชีวิตตามธรรมดาของคนเราแม้เราจะเล่าเรียนมหาวิทยาลัยเรียนอะไรมาชีวิตตามธรรมดาของเราเนี่ย
ไม่มีความรู้เรื่องอตัมมยตาชีวิตตามธรรมดาของคนเราจึงพร้อมที่จะถูกปรุงแต่งโดยเหตุปัจจัยอยู่เสมอเนี่ยชีวิตตามธรรมดา The ordinary life of just about everyone, even if we've studied at university, is a life that has no knowledge, no understanding of Atammayata. And so these ordinary common lives that don't know about Atammayata are always ready, are always able to be stirred up, to be concocted by any condition that comes by. This is the result of not understanding Atammayata. และที่แปลกหนักขึ้นไปอีกก็คือว่าการศึกษาของเราสมัยนี้มีผลทำให้มีการปรุงแต่งมากขึ้นนอกจากขาดอตัมมยตาแล้วยังมีผลไปในทางปรุงแต่งให้มากขึ้นปรุงแต่งให้มากขึ้นปัญหาจึงมีมากความทุกข์จึงมีมากเราไม่อาจจะหาสันติภาพได้โดยการศึกษาที่มันขาดอตัมมยตาEven more weird than this is that not only does modern education lack the knowledge of Atammayata, in fact, because of modern education, there's more concocting, conditioning, and cooking up of the mind than ever before. Not only is Atammayata lacked, but its opposite is increasing. And for this reason, because there's no Atammayata and more and more of its opposite, there is much more suffering and pain in people's lives. Minds are always being concocted in all kinds of strange and fascinating ways. And so if this continues, there's no way that people will be able to find peace through modern education. เราจะลอง จารณัยแจกแจงการถูกปรุงผลของการถูกปรุงในชีวิตธรรมดาสามัญของคนธรรมดาสามัญที่เจริญด้วยวิชาความรู้สมัยนี้ดูกันบ้างคงจะไม่เสียหายอะไรที่จะพูดทีละอย่าง So now what we'd like to do is consider and discriminate between various kinds of concocting and then the various results of these different kinds of concocting. We don't think that this will be at all a waste of time to consider these various items. เช่นความรักมันทำให้เกิดปัญหายุ่งยากแก่จิตใจอย่างไรเท่าไร For example, love. What kind of complications and troubles does it stir up for the mind? ความโกรธนานาชนิดหลายๆระดับหลายชนิดเกิดขึ้นแล้วมันทำให้มีปัญหายุ่งยากเท่าไร And then all the different kinds of anger. What are the myriad problems and troubles that this creates for the mind? ความเกลียดนั่นเกลียดนี่นานาชนิดเกิดขึ้นแล้วทำความยุ่งยากให้เท่าไร Hatred in its various forms. How much trouble and pain does it cause for the mind? ความกลัวบางทีก็กลัวอย่างโง่เขลาไม่มีเหตุผลไม่แม้แต่กลัวธรรมดานี่แหละเกิดขึ้นแล้วมันให้ความทุกข์ยากลำบากปัญหามากมายเท่าไร And then fear.
whether the really stupid fear that has no reason, or even the ordinary fear. What sort of problems and difficulties does this do to the mind? ความตื่นเต้นนี่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดไอ้ความตื่นเต้นเนี่ยซึ่งคนก็ชอบกันนะชอบไปดูกีฬาชอบไปดูฟุตบอลชอบไปดูความตื่นเต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจแล้วมันทำความยุ่งยากลำบากไม่มีความสุขให้กับเราเท่าไรความตื่นเต้น And then excitement, which is really funny how much people are interested in getting excited. They like to go watch sports and football and all kinds of things just to get excited. How much difficulty and trouble does excitement make for the mind? มีความวิตกกังวลถึงสิ่งที่มันยังไม่มามันรบกวนจิตใจเท่าไรวิตกกังวลในสิ่งที่ยังไม่มา And then worries about things that haven't come yet. How much does this disturb the mind? มีความอาลัยอาวรณ์ถึงสิ่งที่มันล่วงลับไปแล้วก็ยังอาลัยอาวรณ์นอนไม่หลับร้องไห้อยู่มันเผาผลาญจิตใจเป็นทุกข์เท่าไร And then longing for things, reminiscing about things that have passed away. Laying sleepless at night, crying about the things that we have lost. What kind of pain and suffering does this bring to the mind? ความอิจฉาริษยาซึ่งกำลังมีเต็มไปในโลกเมื่อไม่ชอบกันแล้วก็อิจฉาริษยากันระหว่างฝ่ายระหว่างพรรคเนี่ยโลกกำลังจะวินาศเพราะความอิจฉาริษยาเนี่ยความริษยาเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันเป็นทุกข์เท่าไรคอยคิดดู And then what about envy? All the problems that are created because so many people are envious of others. All the trouble and strife and conflict that's caused by envy. What kind of hassles does this bring? ความหวงแหนทั่วไปกับความหวงแหนทางเพศที่เรียกว่าความหึงก็เป็นความหวงเหมือนกันเกิดขึ้นแล้วมันกลัดกลุ่มในจิตใจสักเท่าไร And then ordinary possessiveness and worrying about things that we possess, and then that particular kind of jealous possessiveness like married people feel towards their spouses. What kind of trouble and conflict does this cause in the heart? ทีนี้ก็คำนวณดูว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่ยกตัวอย่างมาแล้วหลายๆอย่างมารบกวนจิตใจจิตของเราจะมีความสงบเย็นสักเท่าไหร่ And if we think back over all these examples that we've just listed and all the troubles that each of them cause, all the disturbances and hassles they make for the heart and mind, if we were free of all of these things and their effects, then what kind of peacefulness, how much calmness and tranquility would there be in the heart? สิ่งที่เรียกว่าความรอดพ้นความสะดวกความสบายหรือ salvation ในทางพุทธศาสนานี่หมายถึงไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วก็พอใจแล้วเป็น salvation ของเราแล้ว The thing that in various religions is called salvation. In Buddhism, the meaning of this word salvation is very simple. It means to be free from, to be saved from the torment of all these things that we have just mentioned. การศึกษาในโลกแม้จะทำให้ฉลาดเท่าไรมันก็ไม่สามารถจะควบคุมสิ่งเหล่านี้และบางทีความฉลาดมากๆเลยทำให้ยิ่งเก่งในทางที่จะคิด
ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ให้มากกว่าธรรมดาสิ่งที่เลวร้ายเหล่านี้ยิ่งฉลาดมันยิ่งคิดได้มากขึ้นกว่าธรรมดาแทนที่จะเป็นทุกข์นิดหน่อยก็เป็นทุกข์มากความฉลาดอย่างนี้ใช้ไม่ได้ความฉลาดในการศึกษายุคปัจจุบันมีแต่อย่างนี้ The kind of knowledge and cleverness that we gain through modern education isn't able to control or restrain these various things which trouble the mind. Not only that, modern education often makes us clever and skillful in ways that increase the damage that is done by these various things. We learn very clever ways of thinking, and then we think on and on and on, which stir up all these various concoctions of the mind. And so instead of living with just a bit of suffering, we live with a lot of suffering because we're so clever, we're so highly educated. ทีนี้พูดถึงความร่ำรวยเดี๋ยวนี้เราก็ร่ำรวยประสบความสำเร็จในการงานเรามีความร่ำรวยมาก ความร่ำรวยก็ไม่ได้ช่วยหยุดไอ้สิ่งเลวร้ายหลายๆอย่างที่ออกชื่อมาแล้วกลับเปิดช่องทางให้มันมีมากขึ้นมาอีกให้มันรุนแรงขึ้นมาอีกความร่ำรวยไม่ช่วยดับทุกข์เลย And what about being wealthy, being rich, being successful in our work in accumulating wealth, so that now most of us are relatively rich, especially compared to the past. And all these riches, what good do they do us? Do they help us to control all these harmful concoctions? Do they help us to get free of suffering? It's impossible that all our wealth, that our riches will be able to save us from the pain and misery we inflict on ourselves with these various concoctions and their effects. ท่านคิดว่าเมื่อเราร่ำรวยแล้วเราอาจจะซื้ออะไรก็ได้เราซื้ออะไรก็ได้จริงๆแต่เราซื้อความดับทุกข์อย่างนี้ได้ที่ไหนไอ้ความร่ำรวยเสียอีกเป็นเหตุให้เราต้องการมากออกไปจนมีปัญหามากออกไปไม่ได้ช่วยหยุดในปัญหาเหล่านี้เลยสำหรับความร่ำรวยมีแต่จะทำให้ต้องการเกินจำเป็นแล้วปัญหาก็มากขึ้นแล้วก็หาความสงบสุขในจิตใจได้ยาก You might think that if we're rich, then we can buy whatever we want. But where are you going to buy the means to quench dukkha? Where are you going to buy the knowledge that will allow you to free yourself from dukkha? In fact, all this wealth just creates more and more craving, more thirst and more hunger, which creates more and more dukkha in its wake. And all this wealth doesn't give us the means to free ourselves from that suffering. It just creates and increases it. So to pin our hopes on wealth, on riches, is a very foolish proposition. ทีนี้ก็ดูที่ความเจริญ civilization ความเจริญทางวัตถุโดยเฉพาะเนี่ยมันไม่เคยช่วยระงับไอ้ความทุกข์หรือปัญหาเหล่านี้เลยมีแต่จะเพิ่มให้มากขึ้นเพราะว่าเราเจริญไปแต่ในทางที่มีปัจจัยแปลกมาหลอกให้มันพอใจให้หลงไหลมากยิ่งขึ้นในความเจริญจึงไม่ช่วยทำให้เกิดความสงบระงับแห่งจิตใจเป็นการต้องการที่เลยพอดีเกินพอดีก็ยิ่งเพิ่มปัญหาความเจริญทางวัตถุนี้จะนำมาซึ่งปัญหายุ่งยากมากขึ้นจะต้องนึกถึงความถูกต้องทางจิตใจกันบ้างอย่ามุ่งแต่ว่าความเจริญหรือ civilization แล้วก็จะดับทุกข์ได้
คุณมาแต่ยุโรปอเมริกาคุณก็เห็นได้เองแล้วว่าความเจริญช่วยแก้ปัญหาอะไรได้นอกจากเพิ่มปัญหา And then what about this thing called civilization, which for the world nowadays means merely material progress, material development. This so-called civilization, which is only concerned with increasing material pachaya, where can you find that it really helps to eliminate suffering? All this material progress, where can you find it actually ending suffering? If you actually look at it honestly, which should be very easy for all of you since you come from Europe and America and the so-called civilized countries, it should be very easy for you to see if it's actually eliminating or quenching any suffering, or if in fact it's merely causing more and more problems, more and more misery, more and more pain within our hearts and minds. This emphasis, this blind attachment to material progress, and at the same time ignoring the mind and the heart. Take a good look at it and see if you can actually find it doing anything besides causing more problems, more trouble for our minds. ในยุคสมัยที่ไม่มีความเจริญโลกไม่มีความเจริญคนอื่นฆ่าคนอื่นให้ตายมีมากพอมายุคที่มีความเจริญนี่ตัวเองฆ่าตัวเองให้ตายมีมากขอให้สังเกตดู Back in the days when there wasn't all this civilization and progress, people used to kill each other quite a bit. Nowadays that we've got civilization, people are killing themselves quite a bit. You ought to think about this one. ทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้เมื่อเขาไม่เจริญปัญหาก็มีน้อยเขาไม่ต้องการอะไรมากเขามีหนทางออกแก้ปัญหาที่มีน้อยได้พอมาถึงยุคที่เจริญปัญหามีมากจนไม่รู้จะแก้อย่างไรยิ่งรวยยิ่งมีปัญหายิ่งเจริญยิ่งมีปัญหามันก็จนทางไปมันจึงแก้ปัญหาด้วยการฆ่าตัวเองตายเนี่ยของขวัญสำหรับยุคที่มันเจริญคือฆ่าตัวเองตาย Back when there wasn't much civilization, there weren't many problems. There were problems, but people could find a way out, could find a way of dealing with the problems. But now that we're civilized, we've got so many problems, so many difficulties, and so much suffering that we can't find the way to cope with it all. And so, when we can't cope with it, the escape we choose is to kill ourselves. Just to be rich and have a lot of material possessions doesn't help us solve the problem. It just causes more hunger, more thirst, and increases our misery. And so we just kill ourselves. That's the only way that people find to deal with the situation. This is the gift of all this civilization and progress. The gift of this civilization is suicide. คนที่ฆ่าตัวเองตายเขาเป็นคนบ้าทาง spiritual crazy มันฆ่าตัวเองตายมันเป็นบ้าทางวิญญาณมันทำอะไรไม่ถูกมันมีความรักมากมีความโกรธมากเกลียดมากกลัวมากวิตกกังวลมากอาลัยอาวรณ์มากจนมันเป็นบ้าทางวิญญาณนั้นมันก็เลยได้ฆ่าตัวเองตายพอใจในการฆ่าตัวเองตาย These people who commit suicide are spiritually crazy. They're spiritual lunatics.
They kill themselves because they've got too much love, too much hate, too much lust, too much anger, too much fear, too much excitement, too much envy, too much jealousy, too much worry. They've got way too much of all these things. And so they're spiritually crazy. And they're so crazy that they get their satisfaction out of killing themselves. ถ้าจะพูดให้ชัดให้ง่ายขึ้นมาอีกก็ว่าความฉลาดมากจนเป็นบ้าโลกนี้มากไปด้วยความฉลาดยิ่งเรียนยิ่งฉลาดกันเหลือประมาณความฉลาดมันไม่มีทางไปมันตันมันไม่มีทางไปเนี่ยความฉลาดมันก็เป็นบ้าได้มิฉะนั้นมันก็ไม่ฆ่าตัวเองตายเก็บไว้ทำประโยชน์ดีกว่านั่นเราเรียกว่าความฉลาดหรือแม้แต่ที่เรียกว่าสติปัญญานั่นแหละมันเป็นบ้าได้ขอให้มองเห็นอันตรายอันนี้ This cleverness and the smarts that we honor so much nowadays, this is something that ends up getting crazier and crazier. This cleverness that's so important to people nowadays, this cleverness that they teach us in the schools and universities, is the kind that turns out, that ends up crazy. It doesn't really have an outlet. It doesn't really lead anywhere. And then once it reaches its dead end or gets backed into a corner, then it just goes crazy, and the result is often suicide. Or even if the so-called intelligence of modern man, it's really the same thing, and just ends up being a bunch of lunacy, because it's unable to help us with the important things. สติปัญญาเป็นบ้าได้นี่เป็นคำพูดที่แปลกประหลาดที่ท่านคงจะไม่เชื่อเพราะว่าสติปัญญามันก็มีได้ในทางที่ผิดไอ้ความฉลาดนั่นมีได้ในทางที่ผิดมันไม่ใช่ยอดสุดของความรู้ที่ถูกต้องมันไม่ใช่ความรู้ที่ถูกต้องมันเป็นแต่สติปัญญาความเฉลียวฉลาดดังนั้นมันจึงผิดได้สติปัญญานี่ไปเป็นโจรเป็นโจรที่ร้ายกาจก็ได้ไปเป็นพระอรหันต์ก็ได้สติปัญญาเราจะต้องระวังอย่าให้สติปัญญามันบ้าคือมันหลงไหลไปในทางที่เพิ่มปัจจัยแห่งความทุกข์เพิ่มปัจจัยแห่งความทุกข์ให้แก่ตัวเองเพิ่มปัจจัยความทุกข์ให้แก่ตัวเองเนี่ยสติปัญญาที่มันเป็นบ้ามันเป็นอย่างนี้ This may sound strange to you that intelligence can be wrong. This is something that people haven't even thought of, which is quite a sad thing. People haven't realized that there can both be correct intelligence and wrong intelligence. There can be wise intelligence and crazy, insane intelligence. We can use all this knowledge and learning and intellectual ability that is developed both in a useful, productive way, or we can use it in harmful, selfish ways. So you see very intelligent people who use their knowledge and intelligence to commit all kinds of crimes, to oppress other people, and do all kinds of disgusting things. Or intelligence can also be used to realize enlightenment, to become a perfected human being. Intelligence can go either way, correctly or ignorantly. So we should learn what kind of intelligence is correct and be particularly interested in that kind, and forget about all this intelligence which just makes us crazy, which just increases and multiplies all the various bajaya, the various conditions which bring us suffering. แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าศาสนาก็เป็นที่ตั้งแห่งความบ้าได้เหมือนกัน
ดังมีข่าวเมื่อไม่นานนักเนี่ยก็มีพวกนิกายเต็มเปิลศาสนานิกายเต็มเปิลชวนกันฆ่าตัวตายเป็นร้อยคนศาสนาก็ชวนให้เป็นบ้าได้ระวังให้ดีว่าสติปัญญามันยังบ้าได้เราจะต้องระวังให้ดีให้สติปัญญาของเราไม่เป็นบ้าขึ้นมานี่อตัมมยตาจะช่วยได้ยืนยันว่าอตัมมยตาจะช่วยได้ในเรื่องนี้ Even the thing called religion is something that can go either way. Not very long ago, there were stories in the newspapers about a group, the Temple Church or something, where because of their beliefs and various conditions, they went and killed each other. Hundreds of them drank cyanide Kool-Aid and committed suicide. This is what happens with so-called intelligence. Even in the form of religion, this intelligence can go astray, can get further and further engrossed in things which just make us crazier and crazier. So even with the thing called religion, we need to be very careful to make sure it's a kind of intelligence that is of real benefit. Atammayata can help us to help us to avoid this kind of intelligence which just makes us crazy. ขอย้อนกลับมาถึง civilization อีกครั้งว่าแม้ว่าเราจะมี civilization ที่เราชอบไปจนถึงที่สุดมันก็ไม่หยุดสร้างปัจจัยแห่งความทุกข์ไม่หยุดสร้างปัจจัยแห่งความทุกข์จะเพิ่มวิถีทางที่จะเป็นทุกข์ให้มากขึ้นหาปัจจัยที่เป็นส่วนเกินมันมากขึ้นเราพึ่ง civilization ไม่ได้มันไม่ช่วยให้หยุดปัจจัยแห่งความทุกข์ Let's go back to talk about civilization again. This civilization that we've got, it doesn't stop producing the conditions for suffering. It hasn't ended this proliferation of the causes of misery. Instead, it just creates more and more of them, manufacturing and producing more and more causes and conditions and pajaya for pain, misery, and dukkha. So obviously we can't rely on this civilization. It's not going to help us to stop the conditions for dukkha because it just creates more and more of them. So there's no way that we can depend on civilization. เราจะเข้าถึงที่สุดสูงสุดแห่งcivilization สักเท่าไรเรายิ่งเข้าไปในโลกของพระเจ้าไม่ได้เราเข้าไปในโลกของพระเจ้าไม่ได้โดยอาศัย civilization แม้มันจะถึงที่สูงสุดเท่าไร No matter if we get to the pinnacle, the highest level of civilization, no matter how high we go, we won't be able to enter the kingdom of God. The kingdom of God can't be reached by someone who is living on the highest levels of civilization. And the higher and higher it gets, the more impossible it is to realize the kingdom of God. สำหรับผู้ที่มีศาสนาอย่างมีพระเจ้าผู้สร้างเราก็เข้าถึงหัวใจของศาสนาไม่ได้โดยความเจริญอย่างทางนี้ทาง civilization ยิ่งศาสนาชนิดที่ไม่มีพระเจ้านะเป็น evolutionist อย่างพุทธศาสนาอย่างนี้แล้วยิ่งไม่ได้ยิ่งมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเท่าไรมันก็ยิ่งไกลออกไปจากจุดหมายปลายทางของศาสนาการที่เจริญโดยวัตถุจนสติปัญญาเป็นบ้านี่ไม่เป็นหนทางที่จะเข้าไปสู่ศาสนาใดๆได้จะมีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าก็ตาม Those of you who follow a religion that believes in a creator God of some sort,
this civilization or this material progress that we have nowadays. There's no way that this civilization can bring us to a true experience of God. There's no way that we can realize the kingdom of God through all this material progress. And this is even more true for those religions that don't have such a thing as a creator God, for the evolutionist religions rather than theistic religions, the evolutionist religions like Buddhism. These, it's even more clear that this civilization, this material progress, won't help us to realize the supreme reward in life, the supreme goal. Instead, all this material progress just takes us further and further away from the purpose and meanings of our lives. So, when it comes to religious matters or spiritual matters, this civilization is just about worthless. In fact, it gets in our way more than anything else. อยากจะบอกให้ท่านทราบว่าบุคคลสูงสุดในพุทธศาสนาคือพระอรหันต์นั่นคือผู้ที่มีจิตชนิดที่ปัจจัยอะไรปรุงแต่งไม่ได้อยู่เหนืออำนาจปรุงแต่งของปัจจัยทุกๆชนิดท่านจึงเป็นพระอรหันต์คือมีจิตปกติเนี่ยพระอรหันต์มีจิตอยู่เหนือการปรุงแต่งทุกชนิด You ought to know that the highest kind of person in Buddhism, the highest level of a person can reach in Buddhism is that of the Arahant, the worthy one, or the perfected human being. The Arahant is a being whose mind cannot be touched or concocted by any conditions. It's above all these various concoctions and conditions that we've talked about. And so it remains unconcocted, unconditioned by all these things. This is the highest perfection of the human heart. พระอรหันต์เป็นบุคคลสูงสุดทีนี้ธรรมะสูงสุดก็คือนิพพานนิพพานก็คือภาวะปกติของจิตที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้เมื่อจิตอยู่ในสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้มันก็เป็นจิตที่เยือกเย็นสงบเงียบไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์นี่เรียกว่าจิตที่อยู่เหนืออำนาจของการปรุงแต่งก็จะถึงธรรมะหรือสภาวะที่สูงสุดเราเรียกว่านิพพานนิพพานคือภาวะแห่งจิตที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้ The highest kind of person or the highest kind of individual is the Arahant, and the highest Dhamma, the highest level of nature, is Nibbana. Nibbana is the condition or state of the mind, or which the mind knows or realizes when nothing is concocting or conditioning the mind. When nothing is cooking up and stirring up, concocting the mind, that mind is cool. It's absolutely peaceful, calm, quiet, still. It has no problems, no troubles. Nothing disturbs it or darkens it. This is the mind that is absolutely free from dukkha. This state where there is no concocting of the mind, no conditioning of the mind, this is the highest thing, the thing that we call Nibbana. คนธรรมดาปุถุชนธรรมดาก็คือคนที่มีจิตชนิดที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งได้เต็มที่ 100% ถ้าสูงกว่าธรรมดามีจิตที่
ปัจจัยปรุงแต่งได้ไม่มากได้น้อยหน่อยก็เป็นพระอริยเจ้าต้นถ้าจิตถูกปรุงแต่งไม่ได้ต่อไปก็เป็นพระอริยเจ้าสูงสุดคือเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ขอให้คิดดูให้ดีมนุษย์ธรรมดาสามัญเนี่ยจิตถูกปรุงแต่ง 100% ที่ปรุงแต่งน้อยเข้าก็เป็นคนที่ดีที่จะเป็นพระอริยเจ้าพระอรหันต์พอปรุงแต่งไม่ได้เลยก็เป็นพระอรหันต์เป็นบุคคลสูงสุดเป็น man perfected สูงสุดไม่มีอะไรสูงสุดไปกว่านั้นแล้วสำหรับบุคคลสำหรับมนุษย์เรา The ordinary common fixture, the ordinary human being, is one whose mind is constantly being cooked up and stirred up by various causes and conditions. The ordinary fixture's mind is full of all this concocting. A slightly and then a somewhat better level of humanity are those where the attachment to things is significantly lessened, and so there's only a little of this concocting remaining, where the mind is only somewhat stirred up by causes and conditions. And then the highest level of humanity, or perfected humanity, is that of Arahant, where nothing is stirring up the mind, nothing concocts the mind. The mind is completely above all these causes and conditions which create so much havoc in the mind of the ordinary fixture, who we see running around all over the place. เราดูคนธรรมดาสามัญ the man in the road the man in the street สติปัญญาของเขากำลังเป็นบ้าขี่มากน้อยไปดูไปสังเกตดูเขาวิ่งไปวิ่งมาไม่มีหยุดไม่มีหย่อนไม่มีการพักผ่อนจิตใจของเขาไม่มีการพักผ่อนเพราะจิตใจของเขาถูกกระตุ้นถูกปรุงแต่งถูกกระตุ้นอยู่เรื่อยไปนี่เราจะรู้สึกอย่างไรเราจะพอใจไหมถ้ายังถูกกระตุ้นอยู่อย่างนั้นเราก็มีความเป็นมนุษย์นิดเดียวความเป็นมนุษย์มีใจสูงอยู่เหนือการกระตุ้นคำว่ามนุษย์ในภาษาบาลีคำว่า human ในภาษาบาลีก็มีจิตใจสูงอยู่เหนือการกระตุ้นไอ้ปัจจัยกระตุ้นไม่ได้เขาเลยนั่งสบายนั่งสงบทำงานปกติไม่วิ่งไปวิ่งมาด้วยกิเลสตัณหานี่เราพยายามเลื่อนชั้นตัวเองจากคนธรรมดาที่สุดมาเป็นคนที่มีความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์มีมนุษย์ที่เป็นความเป็นมนุษย์ที่เต็มขึ้นมาตามลำดับ As for these common fixtures, the woman in the street, the man in the road, most of them, their minds are just about full of craziness. You can take a look for yourselves and see to what extent their lives are just full of craziness, running here, running there, constantly running back and forth, their minds being stimulated by all kinds of things, always running, never able to stop and relax and take a true rest. They only rest when they're too exhausted to keep running. These are the ordinary fixtures whose minds are constantly being stimulated by all kinds of strange and wonderful conditions which we proliferate in this world. And so their minds are always cooking up all these kinds of different things, and so they get lost in all these conditions and concoctions of their minds. When this is the situation, if you look, you wonder how much humanity is really there. The word human being in Pali is manutsaya, which literally means lofty-minded or high-minded. To have a mind, a heart that's above all these troubles, problems, and conditions. And if we see these people running around trapped within these conditions, then you have to wonder how much humanity
is really there in these ordinary stimulated lives. But then if we can understand this point and begin to get free of all this concocting of the mind, then it's possible to go up a level, or up a few levels, or many levels, and become more and more human, to increase our humanness by more and more having a mind that is free of all these conditions, which keeps the ordinary person constantly running. ทีนี้เราก็มาดูเรื่องที่เกี่ยวกับอานาปานสติที่ท่านทั้งหลายกำลังฝึกอยู่ถ้าท่านประสบความสำเร็จในอานาปานสติหมวดที่หนึ่งคือหมวดกายประสบความสำเร็จในหมวดกายานุปัสสนาท่านก็จะมีจิตที่พร้อมที่แอคทีฟที่สุดที่จะเข้าใจอาตัมมยตาแล้วก็มีจิตนั้นมี efficiency สูงมากที่จะค่อยๆสามารถขึ้นไปอยู่เหนือระดับของการถูกปรุงแต่งจิตนี่มันพร้อมมีความพร้อมที่จะขึ้นไปอยู่ระดับที่เหนือการปรุงแต่งคือไม่ถูกปรุงแต่งถ้าประสบความสำเร็จในหมวดที่หนึ่งคือหมวดกายา Now let's look at how this is all related to the practice of anapanasati. If you are successful in your practice of the first stage of anapanasati, that is the first 4 steps which are concerned with the body, where you study the breathing, the kinds of breathing, their effects on the body, and then learn to calm that breathing and calm the body thereby. In being successful at this, then we will develop quite a bit of mental power and a very high efficiency in our ability to raise the mind above all these, over the power of all these conditions, to concoct it. If we're successful in practicing just this first stage of mindfulness with breathing, the mind has quite a bit of ability and strength in which to climb out of all this conditioning and concocting. ทีนี้ถ้าท่านประสบความสำเร็จในหมวดที่2 4ขั้นที่2ท่านก็ควบคุมเวทนาได้ feeling ที่มาจากปัจจัยภายนอกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจปัจจัยภายนอกทำให้เกิด feeling ถ้าท่านควบคุมมันไม่ได้ feeling มันก็สร้างความผิดพลาดให้เกิดขึ้นแก่จิตใจคือโง่ไปในทางบวกบ้างโง่ไปในทางลบบ้างไม่ปกติไม่ถูกต้องไม่สงบอยู่ตรงกลางความคิดของเราก็ไม่ไปในทางที่จะดับทุกข์เหตุปัจจัยทั้งหลายก็ปรุงแต่งได้เกิดกิเลสมากขึ้นนี่เรียกว่าจำเป็นที่จะต้องควบคุมเวทนาไว้ให้ได้โดยการประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหมวดที่2 If we're successful in the second stage of anapanasati, that is the 4 steps concerned with the vedana, the feelings, then we'll be able to control all feelings so that they can no longer concoct the mind. These feelings are very important because normally when the mind makes contact with ordinary conditions, then it reacts to these with feelings, sometimes positive feelings, sometimes negative feelings, and other times in between or uncertain feelings. And because of
powers of these feelings, sometimes the mind becomes stupid in a positive way, and other times it's a negative kind of stupidity. But whatever these feelings are always pulling the mind off into foolishness and into craving, attachment, and suffering. These feelings allow conditions to concoct the mind in very powerful ways. And if we don't understand this, then we'll always be a slave to these feelings and the conditions which lead to them. So this points to the importance of understanding the feelings and getting them under control, which is what we'll be able to do if we're successful in practicing the second stage of Anapanasati. ถ้าเราจะมองดูอย่างลึกซึ้งที่สุดลึกซึ้งที่สุดละเอียดที่สุดสุขุมที่สุดเราก็จะพบว่าปัญหาของมนุษย์เราทั้งหมดทั้งจักรวาลมันอยู่ที่ควบคุมเวทนาไม่ได้ควบคุมฟีลลิ่งไม่ได้มันอยู่ที่ควบคุมเวทนาไม่ได้แล้วเวทนาก็ปรุงแต่งสารพัดอย่างทุกทิศทุกทางไม่มีจุดจบเพื่อจะพบความสงบมันยิ่งไกลออกไปจากความสงบจนไปจบลงในการฆ่าตัวตายถ้าควบคุมเวทนาได้มนุษย์ทุกคนควบคุมเวทนาได้โลกนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยจะมีสันติภาพเหลือประมาณ If we consider this in the most detailed way, on the most profound, the deepest, the most subtle level, then we will see that every problem that exists in this human world has the Vedana, the feelings, as their cause. All the problems that we human beings experience have Vedana at their root. This is because human beings have no ability to control these feelings, and so allow them to concoct the mind in all kinds of different ways, leading to all kinds of greed, anger, delusion, all kinds of selfishness and suffering. If we understand this point, if we look very carefully, then we'll see the imperative to understand the Vedana and be able to control them so they can no longer concoct the mind. If all of humanity were able to do so, if all human beings could control the Vedana, then all our problems would cease. ขอร้องขออ้อนวอนว่าได้โปรดจำประโยคเซนเทนซ์สั้นนิดเดียวไว้ด้วยว่าถ้าควบคุมเวทนาได้เราจะควบคุมจักรวาล universe as a whole ได้ควบคุมเวทนาได้จะควบคุมจักรวาลได้สั้นๆเท่านี้ Remember that when we use this word feelings, we don't mean the emotions. We're talking about the much more subtle mental activity that in Pali is known as Vedana. And these feelings, we ask that you remember, we beg, we plead that you remember this one sentence about the Vedana. If you can control the Vedana, you can control the whole universe. If you can control the Vedana, these feelings, you can control the entire universe. It's a short sentence. You ought to be able to remember it. และขอโอกาสพูดสักหน่อยอย่าหาว่าจ้วงจาบศาสนาของคุณหรือจ้วงจาบพระเจ้าประโยคสั้นๆว่าถ้าเราควบคุมเวทนาได้เราจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของพระเจ้าขอโทษไม่ใช่พูดจ้วงจาบพูดความจริงว่าถ้าควบคุมเวทนาได้จะอยู่นอกการควบคุมของพระเจ้าเราไม่ต้องการอะไรจากพระเจ้า
Then one more sentence, but first let us assure you that we're not trying to tease you about your own religion or make fun of your God or whatever. But if we can control the Vedana, then we will be out from under the control of God. If we can control the Vedana, then we will be free of the control of God. We're not trying to make fun of anything, but this is a fact which you ought to know. ช่วยบอกเขาอีกทีว่าไม่ใช่พูดกระทบหรือดูหมิ่นหรือดูถูกพระเจ้าหรือศาสนาที่มีพระเจ้ามันมีความจริงที่จะเป็นอย่างนั้นช่วยบอกเขาอีกทีไม่ใช่ดูถูกพระเจ้า Let's stress that we're not trying to insult or make fun of or belittle or any God or any religion that believes in a God or any person who has such beliefs. We're not making fun of anything, but this is a truth, a fact that we feel it's our duty to inform you. We're not making fun of anyone's beliefs. We're just trying to state the facts. เดี๋ยวนี้เราเป็นทาสของเวทนาเราต้องการเวทนาอย่างนั้นเวทนาอย่างนี้เราก็ต้องเที่ยวประจบประแจงเที่ยวขอร้องให้ได้ซึ่งเวทนานั้นมามากมายหลายวิธีหลายอย่างเพื่อจะได้เวทนาที่เราต้องการเราเป็นทาสของเวทนาเนี่ยจิตมันถูกปรุงแต่งด้วยเวทนามันจึงไม่มีความสงบสุข Now we're all slaves to these feelings, these Vedana. We do all kinds of things in order to get the Vedana we like, that we want, and we do a whole bunch of other things trying to get rid of and avoid the Vedana that we don't like, that are unpleasant for us. Because the Vedana have the power to make us do so many different things, the fact that so much that our life is just a bunch of running after certain Vedana and running away from other Vedana. This shows very clearly that our lives are just slavery to these Vedana. The meaning of slavery here is that these feelings are able to concoct the mind. They have this power to concoct the mind and we're unable to control it. This is the importance of raising the mind above the power of these feelings to concoct it anymore. ทีนี้ก็มาถึงอานาปานสติหมวดที่3จิตตานุปัสสนาเมื่อเราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหมวดนี้เราก็เป็นนายเหนือจิตคือเราบังคับจิตเราใช้จิตให้กระทำได้ทุกอย่างตามที่เราพอใจเราใช้จิตบังคับจิตวางจิตดำรงจิตให้อยู่ในลักษณะที่ถูกต้องที่อะไรปรุงแต่งให้เป็นทุกข์ไม่ได้นี่ผลดีเลิศของขั้นที่3คือจิตตานุปัสสนา The next is the third stage or tetrad of mindfulness with breathing, which in Pali is known as cittanupassana, the contemplation of the mind, of the heart. In practicing this stage of anapanasati, the mind is able to, we're able to have the mind completely under control, so that the mind is no longer concocted in any way. Having the mind under control means that it is always in a state that is proper, is correct, where nothing is stirring it up or conditioning it in any way. This is the benefit of practicing the third stage of anapanasati successfully. ถ้าสามารถบังคับจิตให้เพียวให้เกลี้ยงให้ตั้งมั่นไม่บวกไม่ลบไม่ positive ไม่ negative ถ้าสามารถบังคับจิตให้ปฏิเสธอารมณ์ที่มาปรุงแต่งไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นไม่ให้ปัจจัยนั้นปรุงแต่งได้นี่จิตหลุดพ้นจิตหลุดพ้นคื
รียกว่าจิตที่หลุดพ้นไม่มีปัญหาอะไรเรื่อยต่อไปแม้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจิตหลุดพ้นแล้วจากสิ่งทั้งปวงจากอำนาจของสิ่งทั้งปวงจากการปรุงแต่งของสิ่งทั้งปวงอานาปานสติข้อที่3วิเศษอย่างนี้ When we can do this, then the mind is pure, it's spotless, it's free of the power of anything to condition it. Anything positive or negative that comes by can be refused, can be negated, can be by this mind. Although this mind still lives, this is still a living mind, it is completely free of the power of all these things, of all these many positive and negative conditions to concoct it. This is the mind that is liberated. Through success in practicing the third stage of anapanasati, this very excellent thing can be achieved, this liberation of the mind. อานาปานสติขั้นที่4ธรรมานุปัสสนาธรรมะหรือธรรมานิปัสสนาทุกสิ่งทั้งปวงทุกสิ่ง positive หรือ negative หรืออยู่เหนือ positive negative ก็ได้เรียกว่าธรรมะเฉยๆเรียกว่าสิ่งเดี๋ยวนี้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปยึดมั่นให้เป็นอีโก้ตัวเราของเราไม่ได้ไปยึดมั่นสิ่งใดสิ่งนั้นมันจะกัดเอาหรือมันจะตบหน้าเอาก็เลยไม่มีความโง่เขลาที่จะไปยึดสิ่งใดว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของตนเมื่อมีความรู้อย่างนี้แล้วไม่มีสิ่งใดจะมาปรุงแต่งจิตได้ความเป็นอตัมมยตาก็สมบูรณ์ในจิตนั้นปัญหาเลยหมดความประเสริฐของอานาปานสติขั้นที่4 And then the fourth stage of anapanasati is called Dhammanupassana, the contemplation of Dhamma. Here Dhamma means all things. All things includes both the ordinary positive and negative things, and then also that which transcends the positive and the negative. This is the Dhamma which is contemplated and then understood in this fourth stage. When this is understood, when all conditioned and unconditioned things are understood, then we know that there's nothing anywhere or ever could be anything which we can attach to and cling to as I or mine. There's absolutely nothing that can be regarded as I or mine, as me or myself. And with this understanding regarding everything, when the mind is absolutely clear on this point, then Atammayata is complete and perfect. This knowledge of Atammayata will be perfected through this fourth stage of anapanasati. This is the specialness or the excellence of this stage of our practice. รวมความว่าอานาปานสติทั้ง4ขั้นเป็นเครื่องมือช่วยให้เรามีอาตัมมยตาโดยสมบูรณ์ในชีวิตจิตใจของเราต่อไปนี้เราจะเป็นผู้ชนะทุกสิ่งที่เข้ามากระทบจะพบปะกับสิ่งใดก็ตามสัมผัสสิ่งใดก็ตามเราจะเป็นผู้ชนะเสมอไม่มีปัญหาเกิดขึ้นไม่มีภาระหนักเกิดขึ้นก็มีแต่ความสงบเย็นนี่ขอให้เรารู้จักประโยชน์ของอตัมมยตาอย่างนี้ประโยชน์ของอตัมมยตามีอย่างนี้ขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ So in summary, all 4 stages of anapanasati are a tool for us to realize the completion, the perfection of Atammayata. These 4 stages of mindfulness with breathing practice will allow our mental life and our spiritual life to be completely free of the power of anything to concoct it.
And then there is the knowledge of Atammayata, to not be concocted by any condition ever again. This non-concoctability of the mind can be realized using anapanasati as a tool. So this is the benefit of Atammayata, non-concoctability. And on this note, we ask that we end today's lecture.